Гьуьрметлу тамашачияр, къенин чи передача районда образованидин системада жезвай дегишвилерикай я. Виридаз малум тирвал, Дагъустанда садрани тахьай хьтин дегишвилер, цӀийивилер хьанва. Са йисан къене чи республикада школадин 210 идара капитальный ремонт авунва. Аялар паталди цӀийи школаяр, аялрин бахчаяр, ял ядай чкаяр кардик кутазва. Къенин чи суьгьбетни гъиле авай 2022 лагьай йисуз чи районда цӀийи проект Капитальный ремонт школ кардик кутуникай я. И программа себеб яз чи районда кьуд школа ремонт авунва: ЦӀийи хуьруьн, Кьасумхуьруьн, Кьулан СтӀалрин ва ЦӀийи Макьарин школайрин идараяр. Ибур гьакӀан кӀвалахар туш, шир яна, киреж яна идал кӀвалахар акьалтӀарун туш. И школайри цлар хкатайла вири цӀийи хъувунва. И кӀвалах чи районда гьикӀ тешкилнаватӀа, гьикӀ кьилиз акъудиз хьанватӀа, диде-бубайри, аялри и кӀвалах гьикӀ кьабулнаватӀа, ЦӀийи хуьруьн школадилай башламишда. Гьелбетда, йикъалай йисуз чи гьукуматди, чи президентди чи образованидиз зурба фикир гузва. Ингье ЦӀийи хуьруьн школада хъсан ремонтни кӀвалахарни фенва. Им фенвай ремонт кӀвалахар проект авай Республика Дагъустандин, адаз лугьузвай модернизация школьных систем образования Республики Дагестан. И республикада 210 зданиедик акатна чи и школани, ЦӀийи хуьруьн школани. И районда кьуд школаяр ава, гьабурукай сад чи школа хьана. И школа гъиле кьадайла, гьелбет, чаз ихьтин гзаф им четиндиз аквазвай ам, ина авун кӀанзавай ремонт кӀвалахар. И ремонт кӀвалахарни чна башламишнавай 17 лагьай апрелдилай башламишна, ма сифте къавар ремонтар авуна, и дальнейшем вири. Начиная от потолокар чна гипсокартон обшиватьна, и плита туна чи школадин коридорда, классар михьиз ремонтна, вири полар абур акъудна, къе чи школа лап гуьрчег школайрикай сад хьана. Гьелбет, ихьтин школадани кӀвалахиз аялриз регьят жедайди я и ашкъин жедайди я. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава чи райондин кьил Нариман Шамсуновича башламишнавай кӀвалахар. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава чи Зия Саид Мусиновичазни, чи управлениедин начальник Гьусейн Абидиновичаз, вири непосредственно и кӀвалахнавай и подрядчикризни, и устӀарризни, виридаз, къе ихьтин кӀвалах авуна, и хъсан школа чаз агакьарнава. Гьелбетда, заз лугьуз кӀанзава, вири и кӀвалахар сад хьиз акакьнавач, авазва ихьтин куьлуьшни тавунвай кӀвалахарни. За умудзава хьи, и аламай кӀвалахарни чи подрядчикди куьтягьна чал и школа ахкъудайвал. Гьелбетда, ихьтин школадиз къведайла вирибуруз приятно жезва, чаз непосредственно, заз лично зи патай, чи чӀехи коллектив патай чухсагъул лугьуз кӀанзава и ремонтдин кӀвалахар тухванвай вирибуруз, и кӀвалахар гъиле кьуна, и ихьтин школа чав вахканва. Аллагьди сагъвал гуй виридаз. Бег Абдулгашимович, и куь школа и проектдик акатун паталди куь директор яз куьне вуч кӀвалах тухвана? И кӀвалах чна гьикӀ тухвана лагьайла, гьелбетда, сифтени-сифте дефектный акт составитьна, гьа и дефектный акт составитьна, къалурна гьаз и гьихьтин ремонтдин кӀвалахар чна тухвана кӀанзаватӀа, гьабур утверждатьна чи УКС-ди. Гьелбетда, и кӀвалахар вири авунвайди хъсан чуткий руководством Нариман Шамсудиновича гьа девирдилай. Гьана чна и кӀвалахар авуна кхьейди мад хтайвал чаз ана хтана и проектдик кваз и ремонтарни кьиле фейиди. Бег муаллим, чаз аквазвайвал, куь школа кьве корпусдикай тафават хьанва. А вучиз и куь школадиз са корпус акатна, са корпус акатнач? Сифте чна акатнавай тир сифте чи кьве корпусни. Кьве корпусдиз чна дефектный актар составитьнавай тир. Ахпа и мад гьикӀ причина ам заз чидач, ана чи школайрикай са акатна и корпус начальный классри. И кьвед лагьай корпус акатзава и 2023 годдиз. Уже гьа проект, ама дефектный актарни хканвайди я, эгер дегишвилер чаз таз кӀан хьайитӀа, чаз гьахьтин вахт ама лагьанвай чаз, цӀинин йисуз чна герек, необходимо ихьтин дефектный актни дуьзар хъувуна, гьамани квазва 2023 годдиз. Гьадалай гъейри шадардай кӀвалах мад ава чаз, и чи школадин вилик уже проект-сметаяр яваш-яваш гьазурзава, на 200 аялдиз и школани гилиг хъийизва. Бег муаллим, и ремонтдин кӀвалахар авурдалай гуьгъуьниз диде-бубайри и кӀвалах гьикӀ кьабулна? Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава мад я чи диде-бубайризни, вучиз лагьайтӀа ина са шумуд сеферда ина подходить жедайла къвез, гьаниз квез, Бег муаллим, чухсагъул, и кӀвалах авунва, ихьтин кӀвалахар за лугьузва. Ам гьелбетда чи кӀвалах туш, амма программадик кутунвайди я, гьа кӀвалах авунва, и чи райондин кьиле авай векилри, гьелбетда, гьабурун инициативадивай хьанвай кӀвалахар. Лугьузва, гьабуруз чухсагъул лугьуз кӀанзава, и чухсагъул лугьуз кӀанзава чи муаллимриз ихьтин кӀвалахдай, и аялриз хъсан знание гудайвал. И школа акьалтӀарна, куьтягьна вахканва. Гьелиз тахьанвай месэлаяр амазмани? Ахьтин зурба месэлаяр амач, но куьлуьшвилин кӀвалахар амазма. Амма облицовочный кӀвалахар са тӀимил кьван куьлуьшвилин ремонтар ама. Ахпа и кьид къачуртӀа школа гьазур хьанвайди я, 1 лагьай сентябрдиз аялар хтанвайди. Бег муаллим, чаз малум тирвал, и капитальный ремонтдик школа акатайла, и школада вири дегишвилер хьана кӀанзава. Партадилай гатӀунна, доскадилай гатӀунна. Гьа и кӀвалах гьикӀ арадал атанва? Атанвани чкадал или гьеле рекье амазмани? И ремонт, и капитальный ремонтдик акатай школайриз чи министр образования Республики Дагъустандиз, чун ВКС-да иштиракчияр яз, гьана са шумуд сефер лагьайди я, и ремонт ийизвай школайриз вири мебелар хкведа лагьана. Партадилай башламиш, партаяр, стулар, столы, ахпа доскаяр, и гьар классдиз шкафарни хкведа лагьана чаз лагьанвайди. Алай вахтунда чаз хтана пуд процессор, хтанва, иниз хтанва, пуд штук хтанва, накь инал хтанва чаз вад доска, гила яваш-явашдиз амай мебель хкведа лагьана чаз абур гаф ганва. Са гафуналди, и цӀийи школадиз, цӀийи школа лагьайтӀа жеда им цӀийи корпусдиз, вири герек мебель хкведа лагьана чаз гаф гана. Бег муаллим, цӀийи школайрикай чун рахайла, гила иски школадикай рикӀелай алудун дуьз къвезвач чи, алай гьал ктабрин патахъай, диде-бубайри гзаф къалабулух ква, ктабрин патахъай вуч лугьуз жеда квевай? Има лап рикӀин тӀал я, куьне ганвай суални ихьтин четин суалрикай сад алайвайди, вучиз лагьайтӀа школа чи екеди я, гьелбетда, чӀехи школайрикай сад я, 700-ах агакьна аял кӀелзава. Но ктабар лагьайла са тӀимил кьван четинвилер ава. Ни кьил къачуртӀа, четвёртый классра, четвёртый классра ктабар вообще авач лагьайтӀани жезва. Авайди са пуд-кьуд ктаб, пуд-кьуд я, мад авач. Ахпа региональный компонентар лезги чӀалан ктабарни вообще авач. Ахпа гьар са классда 70-80% я а ктабар авайди. А чӀехи классра авазва, 10-й, 11-й классра вири стопроцентно жезва, вучиз лагьайтӀа после девятого класса чӀехи пай аялар физва, амукьзава тӀимил аялар, 35, 35, гьакӀ хьайила достаточно абур жезва. А муькуь классриз четин жезва. Но чна гьар йисуз гьихьтин шумуд ктаб чаз бес жезвачтӀа, ина чи школьный библиотекади, библиотекари общий анализ авуна, райондиз агакьарзавайди я, ахпа гьелбетда, има пулунихъ галаз алакъалу кӀвалахар я, гьана ракъурзавайди министерстводиз, но гила ктабар хьанайтӀа, гена хъсан жеда, чи родителрини наразивилер тӀимил жеда, чи аялриз кӀелиз регьят жеда. Бег муаллим, телевидениедикай менфят къачуна, и кӀвалахар арадал гъанвай инсанриз куьмекар ганвай чи гьукуматдин руководстводиз, райондин кьилиз квевай вуч лугьуз жеда? Гьелбетда, заз рикӀин сидкьидай чухсагъул гуз чи Дагъустандин кьил Меликов Сергей Алимовичаз, чи глава хьайи Нариман Шамсудиновичаз, алай вадед глава яз хуьруьн райондин Саид Мусиновичаз, инал алай чи управлениедин чӀехи Гусейн Абидиновичаз, Лаз Абидиновичаз ва вири иштиракчийриз гьелбетда рикӀин сидкьидай чухсагъул чи коллективдин патай. Къуй лагь абуру генани агалкьунар хьуй. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава чи, ну, подрядчикдиз, Ина непосредственно кӀвалахнавай и устӀарриз, виридаз, къе и чаз ихьтин школа арадиз гъанва. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава чи вири педколлективдиз, атана са гъил гъиле кьуна кьве сеферда субботникарни, ишка дуьз зир-зир абуруз акъудна, ихьтин дуьз порядок авунва. Гьелбетда, за рикӀел хкайтӀа, виликдай авай школа, исятда дегишвилер авазва, эхиримжи йисара, именно эхиримжи йисара зурба ихьтин дегишвилер хьанва гьам чи райондани, и чи школада кьил къачуртӀани. Капитальный ремонт и здание авунва. Ада чи чӀехи корпусдиз михьиз дакӀарар абур дегишарайди я, чи гьана ихьтин ремонтдин кӀвалахарни физва. Са гафуна, и образованидиз инлай алай вахтунда зурба фикир гузвайди чаз виридаз аквазва. Гьуьрметлу тамашачияр, чаз аквазвайвал, школада тарсар гатӀунва. Чна исятда хабар кьада чи бицӀи хва Жамалавай, вичиз школа гьикӀ бегенмиш ятӀа. Ваз школада, Жамал, вуч бегенмиш хьана? Тарсар. Гьихьтин тарсар? Русский языкар. Мад гьихьтин тарсар бегенмиш? Русский чтенияр. Ваз шиирар чизвани? Мы хотим скорей учиться, подружиться с букварём. От страницы до страницы к марту мы его прочтём. Индира халу, къе квез и куь школада авунвай кӀвалах гьикӀ аквазва? Гьуьрметлу родителар, школадин муаллимар ва аялар! Къе чи вил алаз акъвазнавай тир чи кьвед лагьай корпусдал ремонт ийидна, ремонт авун куьтягьна, чи аялри къе сад лагьай кам ремонт авунвай школадиз къачунва. Чи аялар шадвиликди, диде-бубаярни шад яз къе школадиз атанва. Чи ремонт авунвай школа гзаф михьивал ава, просторный язва, аялризни школадиз къвез гьашкъи жезва, цӀийи ракӀарар кутунва. Школада гзаф ремонт авуниз гзаф еке къимет гудайвал ава. Школада ремонт авуна, къуьн кутунвайбурузни чухсагъул. Чи школадин директорди аялрал зегьмет чӀугвазва, Бег Абдулгашимовича гзаф, гьадазни чухсагъул лугьуз кӀанзава, ва чи школадин организатор Наргина Идаятовнадизни чухсагъул, ва чи амай вири муаллимрин коллективдизни чухсагъул. ГьакӀни райондин кьиле авайбуруни, администраторрини чаз гзаф куьмек гана, гьабуруни чан сагъ хьуй. Чи школада тарсар гузвай чи муаллимриз чандин сагъвал гуй, чи аялрал алахъзавай, зегьмет чӀугвазвай, кӀелиз-кхьиз чирзавай, чпин кӀвале гьуьрмет, берекат хьуй. Дуьньядал чи балайрин кьилел ислягьвал хьуй. Ажеб хъсан затӀ я мектеб, гьанихъ гала зи вил, диде. Илим, кӀелун я зи метлеб, яз тамир зун сефил, диде. Итимарин йифен курсар, аялриз юкъуз тарсар, гьана ава жегьил сусар, хьанава вун гъафил, диде. Захъ галаз къугъвадай рушар, гьана авачни зи юлдашар, инсанвилиз жеда нухшар, велед хьунухь табдил, диде. Чухсагъул лугьуз кӀанзава чи Дагъустандин президент Меликоваз ва Нариман Шамсудинович амаз гъиле кьунвай тир чна и чкаяр ремонт ийида лагьана чи районди. Чухсагъул гьадаз, гила авай, гила цӀийиз хьанвай чи райондин чкадиз, и чи школадин директор Бег муаллимдиз ва амай куьмекар гайи спонсорриз виридаз, чи аялриз икьван хъсан условияр, икьван хъсан чкаяр туькӀуьрна ганва школада. Гьуьрметлу тамашачияр, шумуд сеферда и ремонтдин кӀвалахар кьиле фидайла, чун и школадал атайла, Мегьамед Рамазановича чун къаршиламиш авур инсанрикай сад я. И кӀвалахар кьилиз акъудун патал вуч четинвилер хьанатӀа, хабар кьаз кӀанзава чи Мегьамед муаллимдивай. Гьуьрметлу район эгьлияр, эхь, алукьнава цӀийи кӀелунин йис. Чи школада гьелелиг тарсар амаз, майдин вацралай гатӀунна, ремонтдин кӀвалахар кьиле физ гатӀунна. Урусри лугьудайвал, сифте кьиляй четин хьанатӀани, лиха беда начало лугьудайвал, тарсар амаз, аялриз, чун вынужденный хьана, мебель абур акъудиз, къваларни хьана. Ахпа каникулар гатӀунай вахтунда йигинвал и ремонтдин артух хьана. Чи школадин руководство кьиле Бег Абдулашимович аваз, и кӀвалахар гуьзчивилик кваз кьиле фейиди я. 27 лагьай июлдиз эхиримжи чи заседаниедал, райондин депутатрин собраниедин, гьанал Штибег-гьажи Мегьамедовича лагьай ихтилатрик кваз йигинвал генани артух хьана, 10 ва 11 лагьай августдин йикъаралди ремонтдин кӀвалахар акьалтӀарни кӀанзава. ЦӀийи хуьруьн школадин коллективди кьве сеферда субботникдиз директорди эвер гана хьизди муаллимар кӀватӀ хьана, чна гьаятра авай амукьаяр ахьтин гьам гьуьш къахчуна хьизди михьивилерни туна, ва подрядчикдини чпин кӀвалахар акьалтӀарна, чна и алукьнавай кӀелунин йис вахтунда гатӀунна. Эхь, дарамат иер хьанва, михьиз кьилелай гатӀунна, ценералди дегишвилер тунва, классрин полар дегишарнава, вири цлар, къавар, вири цӀийиз штукатурка авуна, побелка авуна, экуьвал школада артух хьанва. Къе-пака агакьда цӀийи партаяр, стулар ва оргтехника, доскаяр уже хтанва. Аллагьди гайитӀа, и йис чна иердиз кьиле тухуда. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава Лацис Абидиновичаз, курирующий заместитель яз, райондин, муниципальный район, Сулейман-Стальский райондин кьил Саид Темирханович кьиле аваз, чухсагъул лугьуз кӀанзава гьабурун гуьзчивилик кваз и кӀвалахар кьиле фенва, районда хьайи и кьуд школада капитальный ремонтдик сад и чи школани квазва. Чи муаллимарни ва аялар, чун умудлу язва, кӀелунин йис хъсандиз акьалтӀарда ва гележегдани и дарамат вичин къайдада хуьнни хиве кьазва. Чухсагъул квез. Алай вахтунда чун шагьидар я образованидин хиле гьихьтин дегишвилер физватӀа. Гьам аялриз дерин чирвилер гун патахъай ва чирвилер къачудай шартӀар артухарун патахъай. Региональный проектдин бинедаллаз чи школадани цӀи кьетӀен дегишвилер арадал атана. Сифте яз чирвилер къачуз къвезвай аялри кӀелзавай корпусда еке ремонтный кӀвалахар арадал атана. Гатун пуд вацра гьакъисагъвилелди зегьмет чӀугуна, 1 лагьай сентябрдиз аялар михьи, экуь, гуьрчег классриз хтана. Чаз чухсагъул лугьуз кӀанзава и кардик къуьн кутур Нариман Шамсудиновичаз, Саид Мусиновичаз, Гусейн Рабидиновичаз, Бег Абдулашимовичаз ва гьакӀни гьакъисагъвилелди кӀвалахай чи мастерриз ва вири чи муаллимриз. Чна инанмишзава, чи аялри генани ихьтин гуьрчег, михьи, экуь классра чирвилер къачуз еке къаст ийида ва авур и михьивилер гьакъисагъвилелди хуьда лагьана. Гьуьрметлу районэгьлияр, зазни чи ЦӀийи хуьруьн юкьван школадин вири муаллимрин патай, аялрин патай еке чухсагъул малумариз кӀанзава правительстводин заместитель Нариман Шамсудиновичаз, СтӀал Сулейманан райондин кьил Саид Мусиновичаз, управление образованиядин начальник Гьуьсейн Рабидиновичаз. Квехъ чандин сагъвал хьуй ва кӀвалахда мадни еке агалкьунар хьурай, чи район абад хьурай. Сагърай куьн.